Kaisa rom frezakmani dorbaro khorokni asamino phasini satugmwng lerwi thangmani bagai satugmwng swlawi rekha Mumbai High Court khorokni asamino 35 bisini bagai alognogo tongna bagai gosimung rekha Mumbai High Court kusuk dorbar nokni a gosimungno challenge khlai Supreme Court mamla angkha tangsalo Supreme Court ni khoroktam justice ni bencho a mamla saklaijakna bagai kokka saka Supreme Court saklaikha death penalty lerwi thangkhe constitution o sijak tongo tamo khlainani nangnai aboni ulo kuchuk adalat saklaikha death penalty ni je gosimung rinai rok borokno joto phaisingte naikonani nango aboni logi kwbangma patimung tongo abo hai aborokno kahamke cheri naikona bagai hastite kendro naikonai onchol rokno kaisa bibak swnamke janai hene wansukmung kuchuk adalatni sorashtra tangbetikni phasi rwjaknai asami rokni bagai naikolnai tei kok rokbo sanai hene saka Bureau Report Kok Khorang